¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? Contamos con este Volvo C30 que nos han traído de la ciudad de Puebla, perdón. Lo trajeron en grúa porque tiene una pérdida de potencia y la inestabilidad en el motor. Le vamos a dar marcha, espero que alcances a percibir el fallo. Dale marcha. Aparte de la inestabilidad de la tembladera del motor, se alcanzan a percibir tronidos extraños. Ahí sí te puedes dar cuenta en el soporte de motor cómo comienza a temblar el motor. Ojo, compañeros, no es mi mano, no es el pulso de maraquero, es la inestabilidad en el motor. Nos presenta códigos de falla principales de Misfire. Vamos a darle un chequeo a inyectores, a bujías y por supuesto a bobinas. Lo más seguro es que vayamos a encontrar el problema o la solución cambiando las bobinas de encendido. También tenemos código de falla de árbol de levas. Vamos a comenzar a desarmar esta parte, compañeros. Hay que retirar estos tornillos de 8 milímetros. Bien, compañeros, aquí nosotros ya retiramos las bobinas, retiramos el colector de admisión, también ya retiramos sus bujías. Y chequen lo que encontramos. Aquí vamos a tener que sustituir primeramente bujías. Están en mal estado, mal calibradas. Checa esta cómo está muy cerrada. Antes de proceder, para mí este tema es de bobinas, pero ya al encontrar así las bujías en mal estado, pues vamos a cambiarlas por unas bujías de mejor calidad, mínimo unas como estas de NGK. Esta la tengo de muestra, que es de uso. ¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? Tenemos este Volvo C30 que nos trajeron de la ciudad de Puebla por una pérdida de potencia. Recién que ingresó le dimos un rastreo con el escáner, nos arrojaba múltiple misfire. Cambiamos bobinas y bujías. Terminamos de realizar ese trabajo, rearmamos el vehículo, borramos códigos, le dimos un recorrido aquí en la Colonia del Valle, en nuestra nueva ubicación de Martín Mendalde, número 1346. Y ya en el recorrido que le dimos, compañeros, ya no tenía la falla de la inestabilidad, pero sí le sentimos una pérdida de potencia considerable. Nos registraba falla en el sensor de árbol de levas. Hicimos comentarios, como ya todos ustedes saben, es muy común que nos lleguen vehículos con reparaciones para darle corrección a la puesta del tiempo. Y pues en esta ocasión hicimos hincapié: no le has corregido el tiempo, hace cuánto le cambiaste la banda de distribución, no le han movido a esa situación, y pues resultaba que no. Pues bien, la falla continuaba, la pérdida de potencia continuaba. Monitoreamos el tiempo con el escáner y pues vean lo que nos encontramos, compañeros. Esta bolsa se metió al sistema de distribución y provocó que se brincara unos dientes. Chequen aquí las condiciones de la banda. Aquí ya desde que nos percatamos que tenía ese detalle, ya no quisimos darle marcha, lo reacomodamos aquí en el taller pues a empujones,
y ahorita solamente lo desarmamos. Y chequen las condiciones, cómo encontramos la banda de distribución. Estoy seguro que si nosotros le hubiésemos dado otro marchazo, muy probablemente a nosotros se nos hubiese reventado la banda o hubiésemos ocasionado, bueno, no nosotros, un problema de interferencia valvular. Bien, compañeros, recordando los puntos críticos para la correcta puesta a tiempo de este tipo de sistema de distribución, el primer paso que debemos de tomar es poner el cigüeñal en su marca o cilindro número 1 en punto muerto superior. En este caso, este vehículo, su engrane o su piñón de cigüeñal tiene una marca que la tenemos que alinear a otra marca que lleva la bomba de aceite. Ahí tenemos esa marca, compañeros, que ya pintamos con corrector blanco. El cigüeñal está en su punto. Automáticamente a este vehículo nunca le han cambiado, o probablemente ya tiene un segundo cambio de banda de distribución, pero ya tenía bastante tiempo que no le metían mano. Tenía servicios de agencia, o sea que no tenía motivo para que la banda estuviese fuera de lugar, y con un antecedente de que el vehículo no presentaba falla de pérdida de potencia. Bien, aquí chequen, el cigüeñal está alineado, y dale un vistazo al reglaje de árbol de levas, cómo está en un ángulo totalmente diferente al que debe de estar. Espero que alcances a percibir, a darte cuenta de cómo está totalmente desalineado los árboles de levas. Ahorita estamos trabajando sin luz, ya es un trabajo de último momento. Y si no es suficiente, compañeros, con esa imagen que te presento, aquí checa estas marcas de color blanco que están en los engranes. Tú sabes que aproximadamente deben de estar apuntando a las 12 de las manecillas del reloj. Y pues ahí está, vamos a darle la corrección, compañeros. Y pues aquí el testimonio más importante va a ser el de Tarsis, que fue el que nos trajo este vehículo desde la ciudad de Puebla. Nos lo trajo en grúa, y pues él les va a poder informar si efectivamente el trabajo que estamos realizando es cierto o no. Compañeros, aquí tenemos al culpable, esta bolsa de plástico que se introdujo seguramente en la carretera, en alguna calle, se metió al sistema de distribución, y pues ya ven las consecuencias que originó. Provocó que la banda se brincara. Hasta el momento pues no hemos percibido interferencia valvular. Checa estas marcas, en qué posición estaban y en qué posición las estamos reacomodando. De igual manera esta, checa la marca del cigüeñal, cómo logramos que coincida esa muesca que tiene el engrane del cigüeñal con la marca de la bomba de aceite. Y por supuesto la herramienta que nos sirve para alinear los dos árboles de levas está en correcta posición. Vamos a retirarla, les voy a mostrar cómo quedan las medias lunas y procedemos al rearme de este vehículo, compañeros, que es una falla que nos llegó de último momento, o más bien que notamos en última instancia, ya que no teníamos contemplado el tema de la banda de distribución, ya que el vehículo ingresa en grúa por un misfire. Solucionamos el misfire, la falla era muy evidente, el petardeo en el motor, la inestabilidad. Corregimos, intercambiamos bobinas, le cambiamos sus bujías, y pues el vehículo mejoró bastante el desempeño, pero ya al momento de darle un recorrido pues ya no desplazaba como son estos vehículos. ¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? Les presento a Tarsis Castillo, que realmente nos trajiste una falla de las buenas, de las efectivas. sí. Que un buen reto para que nos puso en jaque. Sí. Un rato. ¿Por qué, compañeros? Platícales tú por qué de inicio trajiste tu vehículo. ¿Qué diagnóstico te dimos? Para que vean que no hay truco en esto. Bueno, yo lo traje porque de buenas a primera yo estaba manejando bien mi coche, incluso hasta venía echándome carreras con otro. Es un Volvo C30 y
Me estacioné en una papelería y a la hora de arrancarlo, ya sentí como que vibraba el coche, como que vibraba mucho, o sea, no ya Ajá. era una vibración anormal. Ajá. Entonces, a la hora de salir, de arrancarlo, no sentí mucho cambio, sino cuando lo aceleré, Ajá. entonces ya no tenía potencia, Ajá. se sentía como muy sonso, muy soncito. Exacto. Llegamos al Oxxo, dije a ver si ahorita otra vez vuelve a funcionar bien, y no, me hizo la misma falla. Llegué a la casa y se quedó con la falla. Así lo anduve trayendo como 3 días por cuestiones de mi trabajo y todo, aunque yo no lo aceleraba, nada, me iba manejando tranquilo y todo. Hasta que ya hice cita aquí con Adrián. con Adrián, y ya me lo traje. Yo lo traigo desde Puebla. Yo vengo Llegó en grúa. desde Puebla en grúa. Me lo traje en la grúa. Bien. Pues bueno, llega en grúa. El primer paso, digo, tú estando presente, le dimos el escaneo básico y resultó un misfire. Y obviamente todos los que estamos en este ramo o a los que les ha tocado un fallo de bobina, cómo se siente el motor, empieza a temblar, el petardeo que se escucha, te vas a la zona del escape y el flujo de gases es de manera intermitente, como si te aventara por ahí explosiones, ¿no? Pues dijimos, no, estos son bobinas, tenemos código de misfire y pues son bobinas. Ya le desarmamos, confirmamos que efectivamente tenía una chispa débil, también cambiamos bujías, hicimos ese procedimiento y el vehículo se emparejó totalmente. La emisión de flujo de gases de escape fue parejita, ya no tuvo problema. El tema fue cuando le salimos a dar la vuelta. Yo le salí a dar la vuelta y lo sentí como que sonso en la transmisión. Y le dije, oye, pues sabes qué, creo que tu caja ahí tiene algún detalle, ¿no? Ya pudiste venir, le dimos el recorrido y que me dijiste, no, no estaba así. Sí, no. Mi carro Mi coche siempre se ha sentido muy bien. Muy ligero, Sí. muy ligero y lo sentíamos muy pesado. Ya no tenía la falla, pero estaba muy pesado. Y ya traía un código presente de sensor de árbol de levas. Pero ese sensor, borramos el código, un procedimiento que usamos acá, borramos códigos, damos recorridos. Si vuelve a presentarlo, trabajamos sobre ese código. Si no lo presenta, no lo trabajamos. Mientras el carro estaba acá en el taller, pues no lo presentó, ya no lo ubicó. Ya fue que viniste tú. Sí. Notamos la anomalía, encendió ese código y pues cuál fue la sorpresa, amigos. Ahorita regresamos a darle la vuelta y ya el carro ya normal, como debe de ser el manejo. Muy bien. Le encontramos el tiempo brincado, ya se dieron cuenta, se le metió una bolsa en el camino y se brincó y era algo así de no puedo creer que haya pasado eso, Sí, ¿no? una bolsa es bastante raro. Yo estaba muy insistente contigo de, oye, pero seguro no le has hecho nada al tiempo. Sí, no te lo han movido, porque es una falla muy recurrente que nos llega. Que les corrigen el tiempo, les cambia la banda de distribución y sin la utilización de la herramienta de bloqueo para ponerlo bien a tiempo, pues desembocan ese tipo de fallos. Sí, no, de hecho nunca le han movido nada de eso. O sea, no, del tiempo, de nada, es lo que yo le decía a Adrián. Ajá. Porque él me insistía mucho, ¿no? Seguro que no, y le digo, no, te lo juro que no le hemos movido nada de ahí, del kit de distribución, ni la banda, ni nada, no le han movido de ahí, no le han movido nada. Y lo raro era de que arrancaba el llavazo, o sea, fácil estaban brincados, yo creo que unos 3, 4 dientes. Arrancaba el llavazo. Sí, muy bien. No hubo interferencia valvular. Te fue muy bien. Sí, arrancaba muy bien, sí. Te fue muy bien. Pues bien, compañeros, ya un trabajo más que podemos terminar. Sí, muy bien. La verdad, recomiendo mucho el trabajo de Adrián. Y gracias por la visita, Él por es contemplarnos. No, muchas gracias. Y para que lo sepan, hoy es sábado en la noche, para que vean cómo Adrián se compromete, la verdad. 10 de la noche o ya pasan de las 10. Sí, ya pasan de las 10. Entonces yo ahorita ya me voy a mi casa hasta Puebla. Y ya contento con el trabajo de Adrián, la verdad, muy comprometido. Pues listo, compañeros, ya estamos en la entrega de tu carro. La verdad, a mí se me hace bien especial tu carro. Vino por una falla y se va por otra y le encontramos esta bolsita que posiblemente tú te encuentras muy seguido en el camino. Sí, es muy común que pasan por abajo. Bolsas, sí. Pues se metió
al sistema de distribución, provocó que se brincara la banda, pero afortunadamente pues no hubo interferencia valvular. Aquí está sano y salvo este vehículo, ya le dimos el recorrido.